Obutumwa obu buhairweyo Honarebo Tinkasiimire Barnabas ori omuny'ishengyero owa Buyaga West hamwe na Honarebo Eric Musana Achari omuny'ishengyero ahabwa Buyaga East obu baabaire bari aha mukoro ogubaire guriho ow'obusobozi omuri Burora Kagadi District. Mukama Ruhanga Taata ow'obusobozi, habw'okwegesa obumu, habw'okwegesa abaheereza kukora n'amaani, kandi n'obu nyaizire aha itambiro Kapyemi, nkasaba ngu oyongereho n'okubongera kusaba abaana obutaruga mu masomero. Abaana boona baina kwikara mu masomero. Webale muno Taata Ruhanga Obusobozi. Enyegesa eno abarungi titugirorera hanu omu Kagadi, titugirorera hanu omu Afrika honka, baitu eri nyegesa eri omu nsi yoona. Kandi obusinge bunu, kandi obusinge bunu obutwine obutukurora, Tata Mukama Ruhanga obusobozi buroho habwokuba niiwe obutaireho kandi niiwe obutwolekeze kandi n'omugisa niiwe ogutuhaire. Abany'ishengyero bombi bashabire ow'obusobozi Bisaka okugumirizamu nashabira eihanga kandi n'abazaire okureeba ngu bayejumbira omu kutwara abaana baabo aha mashomero. Ngonza kutwara omugisa gunu okukusiima habw'ebintu bisatu ebikuru muno. Eky'okubanza, oyegeseze obumu kandi buzookere muno omu Uganda munu, omu Afrika munu kandi n'omu nsi yoona. Kurugiirira ahari Ow'obusobozi Busaka naagira ngu eihanga ryona ryine obusingye kwiha nihatandikaho enyikiriza y'obumwe eya Faith of Unit kandi ebi byona agizire ngu naabisiimira gavumenti ya nrm ahansi ya Purezidenti Museveni. Kakuba buba butaro hati tuba tutaroho hanu habwokuba abantu baba batali kurungi omu nsi omu. Nikyo tusagikira Purezidenti. Mwebale abagonzebwa mwena. Baitu abantu bakyakwekaguza habwaki obusobozi n'abaikiriza abe n'abanywani b'obusobozi boona basagika Purezidenti okusingaho abantu abali mu madiini. Ensonga eroho habwaki tusagika Purezidenti habwokuba otunura ogamba baitu mubusobozi kusigikirra ha gavumenti enu bakusagika bata? Ojja kusanga obu obusobozi n'abantu be n'abanywani bosagika Purezidenti. Ow'obusobozi ayongyire yaashoboorora ngu enyikiriza egyo ey'obumwe eyongyeire kuyamba abantu okwetantara ebikorwa bibi ebirimu nk'enganda, obufumu hamwe n'entaro z'omu maka kandi n'okuteekaho entunguuka. Baasanga obusobozi omulimo ogu gwakukora. Nagamba obu turasanga nakora kurungi, twija kumuleka agende omu maiso y'okwegesa kukora emirimo ye y'okukiza abantu. Obu baakagulize basanga abantu bakataaha itambiro bakizibwa endwara zaabo kandi Ruhanga tasaba sente akiriza busa. Abaire barogerwe amarogo, amahembe, emibazi y'omwohya, nibaramya embandwa, nibaramya emizimu, byona bakakira. Hati bari kurungi muno omuntu naraara oturo twe kurungi taine ebyakuroota manya narogoota n'ebintu nibimuniga manya za kifwaro mugane mahembe aa omulingo ogu obubatahire eitambiro hati baaba kurungi bahangwa buhyaka. Emikindo y'okwija kutwijuka. Yesu tukamweta twaruha, Obusingye bwatuburira. Turi nk'omukazi ou mureetsire kunu ny'eisamba ow'abakundemu bangye, Twakwata ekalaamu twahandiika twata aha itambiro. Aha mukoro nigwo gumwe, abantu barikurenga bitaano omwe n'obu beegaitsire aha nyikiriza egi.